E, ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na vakarogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena noqu program ni Talanoa with Doctor T. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece na nomuni vakarogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, e. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni qai tukuna ga mai kevaka ni sa rogoci keirau vinaka tiko ena bogi edai. Me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca mada e dua na sere, me vaka ni vulagi tiko qo Master Kali Vunidilo, sema sara tiko qo koya mai na Gasaudrau Farm, mai Namosi. Vakabula sara tiko yani qo vei ira na Takona Lavo, era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, kila ni sa oti tiko qo na veimama ni 7 ena Siga Tabu. Vuqa vei keda qo se qai oti beka qo na nodra vakayakavi. Dou bula vinaka mai Naisausau, bula vinaka Jone Batiwale. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Marica Samanunu, Vasiti Cabealawa, kei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai, ni bula, ni bula vinaka. Eda na gade tiko e Namosi ena siga vinaka nikua, kei na farm e Gasaudrau. Vuqa vei kemuni o ni vakamuria tiko mai na noqu live tiko mai na gauna ni vakatawase, kei na maliwa ni siga sucu. Au vakavinavinaka na nomuni sarasara tiko mai, o ni veitokoni tiko mai. Lelevu era tukuna tale ga na nodra vakauqeti me ra dua tale ga na nodra farm. Vica keirau, keitou veitalanoa vata, era tukuna ni ra sega tu vakadua ni bau nanuma ni na yaco dua na gauna me na dua na nodra iteitei, e? Da marautaka ni tiko dua na ivatavata vaka oqo, na noqu porokaramu ni veitalanoa ena loma ni veimacawa, sa tekivu tale qo na yabaki vou 2025, sa na tekivu tale tiko na nodra sureti tiko mai na wekada ena noqu ivatavata. Sa qai oti ga qo na veitalanoa keirau na marama qasenivuli, o qasenivuli Vitinia Korovulavula kei qasenivuli Oli Volau. Vakavinavinaka vei rau na nodrau sema ena nodrau gauna, ena nodra vosa ga ni vakadre vei ira na gone, kei ira na itubutubu, kei ira tale ga na nodra itokani vaqasenivuli ena vakavakarau ni vuli ena loma ni dua tale na yabaki vou. Nikua wale ga qo sa da na gole yani ki Namosi ena veitalanoa ni vakayagataki ni noda iyaubula, noda qele vei keda na iTaukei. Ena 9 na kaloko na bogi nikua, eda na veitalanoa tale tiko ga kina kei Vuniwai Reapi Lee ena veitalanoa me baleta na kena sa tete sara tiko vakatotolo na mate qo na HIV. Vakauasivi vei ira na noda itabagone. E revurevu beitaki sara tiko vakalevu, ia ka ni marau na sema tiko mai o Vuniwai Reapi Lee ena 9 na kaloko na bogi nikua. Ni qai sema mai, ke tiko so na nomuni taro me baleta na mate qo na HIV, ni qai taro mai, sema mai ena 9 na kaloko. Da gade mada qo e Namosi, rogoca mada na nodratou sere na Cripple Serenaders, Au Sokota Cake Yani. Au sokota cake yani, uciwai ko na vua, manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era vua. Uasivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Ua ni moli meu tukuna, mada mo nanuma. Wasea na wai e rua lei. Wai dina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na soso vuqa, wai drodro malua, romata ni tobua. Masisau ni vanua, na mosi moni maganuma lei, na bukebuke noqu vanua, na mosi moni maganuma lei. Na bukebuke noqu vanua. Sa dina. Rogo vinaka dina na sere mai vei iratou na Cripple Serenaders, Au Sokota Cake Yani. Ni bula, ni bula nakua na Takona Lavo, vakatulou saka tiko ena vanua vakaturaga, ena yasana vakaturaga o Namosi, ena bogi vinaka nikua, vakatulou saka tiko na veimatavuvale kece sara era vakarogo tiko mai ena gauna nikua, Love tiko qo o Lavo, Tamera Kubati, ena gauna nikua ena nona na mai veiwasei tiko vei keda vakalekaleka sara ena vuku ni noda veivakauqeti tiko ga ena ulutaga ni veivakatorocaketaki, kei na noda cakacaka vata vakawa iTaukei. Bula naka Lavo, nomu bulabula naka tiko. Io, na bulabula naka, vuniwai Tarisi, vakabula tiko vei kemuni na wekada ni sema tiko ena veiyasai Viti kei vuravura ena yakavi nikua. Naka, naka vakalevu sara na nomu vakagalalataki koko tiko mai ena gauna nikua Lavo. Au marautaka vakalevu na nomu vakaio, me daru mai veilaquaki ena gauna nikua ena vuku ni valu na ulutaga nakua o nanuma tiko mo mai wasa vei kora na vakarogo tiko mai ena gauna nikua ena vuku ni veitavi o qaravi tiko, e. Vei mada na vanua o nu sema tiko mai ena gauna qoi. Nakua, sema tiko yaqo ena neitou tikotiko e Gasaudrau, voleka e Namosi, katakata vakalevu sara na draki e Viti, o kila ni draki tunumaka tiko, io, e totoka tu na bula ni da mai tu ena dua na vanua me vaka ni tukuna tiko vuniwai Tarisi na veivakauqeti vei ira na wekada era sa, era tu ena veiyasai vuravura, vakabibi o keda na tiko mai vavalagi, me da sa sasaga me da sema tale mai na noda vanua. Na vuku ni kena vakatorocake tiko na noda torocaketaki na noda bula na wekada era raici keda cake tu ena noda igu kei na noda sasaga, e tu na iyau bula e sega ni caka rawa. Na wasawasa, na veiulunivanua, na veiyanuyanu, eda rawa ni da sema mai kina me da vukei ira kina na wekada. Sema tiko yani qo i Gasaudrau Farm ena Colo kei Namosi, era kaya na Colo kei Viti Levu, vanua bulabula, vanua drakadraka. Totoka, totoka vakaoti. Au kila ni nomu koya tiko mai ni draki tunumaka tiko, totoka ni drodro toka na uciwai na waidina ena yasa ni nomuni tikotiko, Lavo? Io, dina sara. Na, E vica na vulagi era gole tiko mai na yabaki sa oti, ena ra mai sarasara ga ena siga, tekivu na 10 na kaloko ra lesu tale ena yakavi, e dua na ka na nodra taleitaka tiko na batabata, na kudukudua ni wai ena veiulunivanua totoka oqo o Namosi. Na ka e matalia kina ni vanua e curu mai kina na veiulunivanua oqo, na veivatu lelevu, na veikau drokadroka, na wai bulabula savasava, era curuma, era cumuta mai na veivatu oqo, era lako mai ena vanua e sega ni tarai ira kina na matanisiga. Na qai kacabote me mai yaco na neirau tikotiko oqo, da vakila na kena bulabula, na kena savasava kei na kena kudukudua. Na uciwai oqo, na uluniwai, na Waidina River. Era rau sota vinaka kei na draki tunumaka. Ni da lai vakaciriciri tu eso na tobu, ni da kaya rawa ni da gunu wai ya, baleta ni ena kena savasava kei na kena kudukudua vinaka. Vinaka Lavo. Au kila e valu vei kora na wekada era sema tiko mai nikua. E valu na vakataroga tiko beka. Se a tekivu mada vakacava na nomu vakanananu me mai tara e dua na itikotiko ka me caka na teitei, ka vaka tale ga kina ni sa tiko na navunavu me baleta na saravanua. Rawa ni wasea mada ga vakalekaleka na kena bucini ka kadre na vakanananu qoi. Io, vinaka, au vakabauta ni se bera ni keitou biuti i Viti me keitou gole yani vavalagi, eda vakauqeti ena noda bula ni levu vei keda eda susu ga mai na noda veikorokoro, ena noda veiyanuyanu, vei keda eda susu beka mai yanuyanu, eda biuta mai na noda veikorokoro meda gole yani ena veivakauqeti ni vuli kei na sasaga meda veisautaka na noda itovo ni rai. Eda qai vakasamataka na vanua eda susu yani kina. Taura mada ga oqo na vanua e Namosi. Ena veitabatamata, na nona veibuli na Kalou. Na vanua ga oqo era tu ga na kena ituvaki, na veivatu, na veiuciwai. Ia ni sega ni veisau na noda rai, na noda vakasama, ena dua tu ga na noda raica na veika oqo. E koya ga kina na noda gole yani ena veivakatorocaketaki ni sasaga ni vuli, na keitou sasaga sara me tou lako yani ena levu na veimatanitu ena veiyasai vuravura. Na veika eda lai raica mai kina e vakauqeti keda. Ni sa tiko na inavunavu ya, sa qai da tuvana e dua na noda ituvatuva. Au vakabauta na vuniwai Etelesi e dua na ka ya e sega ni dau matau vei keda na iTaukei. Na vakanananu meda lesu tale mai ena vanua eda tauyavu kina, se na vanua eda susugi cake kina. Vakabibi ni da sa lai bula tu ena bula i vavalagi. Ka kecekece rawarawa. Sega ni da vaqara na ka meda kania. Sa qai navuci mai kina na lai tiko mai vavalagi ena vuku ni vuli me sagai na lesu tale mai. E dua na ka e veivakauqeti kina na keitou dau lako mai vakasama keirau na luvei keirau. Na neirau gone yalewa sa tiko qo mai Australia, mai Perth. Vata kei na neirau cauravou e sa tiko qo mai Los Angeles, mai Amerika. Ena vakabauta na 12 na yabaki sa oti sa tiko kina na navunavuci me keitou mai tara e dua na neitou tikotiko. Ia na vanua keitou tiko kina oqo e voleka ni 1 na kilomita mai na koro. O ira kece na tiko na tikina ena colo kei tikina Namosi, o Veinuqa, o Naqarawai kei Wanakoraluva, era takosova tiko na vanua keitou tiko kina oqo. E voleka i gaunisala, e voleka tale ga na bataniwai me vaka e levu vei keda era sasarava tiko mai. Sa keitou qai mai kerekere vei koya e teitei tiko na vanua oqo, o neitou talevu. Sa qai vakaiotaka, sa qai mai tara na vale. Sa qai tiko na vakanananu me caka na lisi. Ni sa raica na nodra taleitaka tiko na wekada na veika era sarava tiko. Ni vanua bulabula, vanua drokadroka, qai vanua savasava. Kaya beka na kena vosa vavalagi, very organic, pristine. Vata kei na ka e tu kina na nona bulia ga na Kalou na vuravura oqo. Sa ra tu kina me yacova nikua. Koya koya e yavutaki tiko kina na sasaga ni kena kerei e dua na yavusa. Eratou taukena na qele oqo. Eratou sa qai vakaiotaka ena veivukei ni tabacakacaka ni qele maroroi. Me sa mai tekivu kina na vakanananu ni me tekivu na saravanua. Vaka keitou sa raica tiko kina na levu ni veitokoni, vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na yavusa era Vula Ka Bula, ena koro turaga o Nabukebuke na Vunibau, kei kemuni na wekei keimami, 86 vakacaca na udolu ni sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo, Nei Doctor T, vinaka vakalevu Vuniwai Tarisi. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo na nomu wasea mai, e vakalekaleka sara na inakinaki, na kena bucini sara mai na 12 na yabaki sa oti, na gauna rau se lalai sara kina o rau na Tako, o Leo vata kei Rokobati, e. Vinaka vakalevu Lavo, au kila ni dua tale tiko ga na inaki ni nomu tiko voli mai Viti. Au kila e levu era sega tiko beka ni ra kila na nomuni vuli o ni cakava tiko qo ena University of Canterbury, mai New Zealand. Rawa ni wasea mada ga vakalekaleka na nomu veiqaravi tiko ni vuli kei na nomu vakadidike. Io, vinaka vakalevu sara, Vuniwai, na vuli kei na vakadidike oqo, e tiki sara tiko ga ni veika eda sarava tiko na wekada ena parokaramu oqo. Na gauna e tekivu kina na vatavata oqo ena 2020, me sa tekivu kina na kena sogo na veilakoyaki ena mate taka levu eda kila na COVID-19. E mai tekivutaki kina na kena vakadikivi lesu na itukutuku makawa me baleta ni taukei ni sa oti na nona veiqaravi o Vuniwai Tarisi ena 10 macawa, e lako kina na italanoa vei ira na gone. Ni sa oti na 10 na macawa ya, sa ra kerekere sara ga me levu na itubutubu me ra veivakararamataki tale ga na parokaramu oqo ena veika eda sega ni kila kina na veitukutuku makawa e dodonu ga meda kila na iTaukei. Au vakabauta ya na e dua na yavu levu e sa tete sara kina vakatotolo na kena cici mai na parokaramu oqo, sa sega ni cegu rawa. Sa 2020, 21, 22, 23, 24. Me Epereli na 2025 oqo, me sa yabaki lima kina na parokaramu vakairogorogo oqo. E vakairogorogo kina baleta ni tara e levu na bula na wekada ena veika e dodonu ga meda kila, e sa da tekivu meda vakaweleweletaka, e? Vaka eda kaya beka na noda priority and the shifting in perception ena veika e bibi cake. Veisau ni rai kei na veisau ni vakasama. E dua na ka ya e qai mai uqeti au kina ena veitaratara kei na dua na wekada na turaga ni Naioti mai Yale mai Kadavu, Professor Stephen Ratuva. Sa qai uqeti au mai o koya meu cakava mada na noqu vuli oqo ni vakadidike ena koro ni vuku ni PhD, se na Doctor of Philosophy, e? Au a sega ni vinakata meu vakayacora baleta sa levu noqu osooso. E vaka noqu mai tiko oqo sa qai ni teitei, au mai veivuke tiko vakalevu sara ena valenivolavola ni yasana, ena nodratou vakasalataki tiko na veiqaravi ena valenivolavola ni yasana kei na Vunivalu, na turaga iTaukei na Tui Namosi, ena cakacaka vaka think tank. Au kila ni ratou vakila vakalevu sara tiko na matabose ni valenivolavola ni yasana kei ira gone era vuli vinaka ena yasana oqo, keitou lewe ciwa tiko. Ia e dua na cakacaka tale ga au mai qarava kei na kena sagai me sa toso na veivuke ni saravanua, me sa tekivu tara na so na veibure matalia e kilai ga ena mosi. E dua na ka oqo e vinakata vakalevu tiko Vuniwai Tarisi, na kena tara na veibure oqo me tara sara ga ena veika e kilai tani kina o Namosi makawa. Kila na 1800 era gole mai e levu na vulagi, era mai tabaka e so na koro makawa. Au vakabauta ke tiko beka na dua na itaba me biuta cake o Vuniwai Tarisi ena dua na gauna, na koro makawa o Namosi. E kilai levu na itaba oqo ena levu na veivale ni yamaroroi ena veiyasai vuravura. E taba ni koro makawa na koro ya o Namosi. E dua na vakanananu tiko me tuva na itaratara ni vale me vakamuria sara ga na gauna era gole tiko mai kina na wekada, me ra mai raica sara ga na veika e vakanamosi se vakanabukebuke, na kena laqua, na kena itovo, na kena italanoa, na kena itukutuku, na kena tamata. E vaka sara tiko ga na veika e vakavolivolita tiko na tatadra ni veika me vakayacori. Kila sa tiko tale ga na navunavu vei Vuniwai Tarisi me mai tara ke na matai ni Namosi Museum and Cultural Center. E dua na tatadra levu, e tiko ena ituvatuva oqo. Mai na loma ni 5 ki na 10 na yabaki mai qo, kevaka e qai caka e dua na bose levu, ko ra dau vakayacori tu na veiotela ena veikoro lelevu, kevaka e nanumi e dua na gauna me na gole mai kina ena veivanua oqo, sa tu e cei, sa proper center. Eda kaya beka e conference center, na vanua me caka kina na workshop, na training base. Ia e dua na vakanananu e tiko. Sa wale ga ni ra mai saravi na mosi, me ra mai raica wale ga na kena cakacaka ni liga. Era mai tikova sara ga e dua na vanua siga rua, siga tolu se siga va. Sa qai tu na veitikina e cake oqo me ra sarasara kina o ira na wekada na veika that's Namosian. That's fully encapsulate-taka na veika kece e tiko me baleta na mosi, e tiko me baleta na bukabuki. Ko na tadra raba i levu ya e kovuta tale tiko ga na vakadidike vunau e Tarisi e cakava tiko. Na kena vakadinadinataki ni noda italanoa makawa na iTaukei e ka dina. It's authentic. E tiko na kena ivakadinadina. Baleta e dabeca tiko na noda yavutu. E tiko na noda veikoro ni yadra. E tiko na keda icavuti, na keda mataqali, na noda itokatoka. E tiko tale ga na noda kau, na noda manumanu. Na veika eda sema kina ena veika e vakavolivoliti keda. E vakavolivolita sara ga na vakadidike o cakava tiko. Vunau e Tarisi, vakalekaleka sara na noa, au a gole tu mai na yasana vakaturaga o Serua, au gole cake sara tu ena tikina o Nuku. Na vanua rairai vinaka. Au vakavinavinaka vei iratou na wekadatou, eratou ciqomi keirau kei na dua na marama, keirau a gole kina, me keirau lai, meu lai taura mai kina eso na itukutuku. Au vakavinavinaka tiko vei Tako, o Rogasio, na iliuliu ni koro o Nuku, o vata kei Lavo o Luke Qerewaqa. Au lai vakasokumuni mai kina eso na itukutuku. Au lai vodo mai, au draiva sara ena gaunisala e takoso mai na koro Galoa. Lako cake sara kea, vanua rairai vinaka dina. Lai siro yani na koro Naimasimasi, lai kele na bati ni wai, lako mai na Idinicavu. Vei kemuni na wekada, o ni na vinakata mo ni na gade cake na tikina o Serua. Qo e dua na vanua rairai vinaka. Savasava na kena wai. Takoso sara na Idinicavu me yaco i tai, ra sa waraki tu mai na wekada ena koro vakaturaga qo o Nuku. Au sa qai lai raica, taura mai kina e dua na itukutuku qo. Au na qai wasea vakamalua ena dua na gauna se au na qai vola ni sa oti na noqu volavola. Na yavusa qo o Seyake. E veivakurabuitaki ni da raica na veika eda wilika tu, Doctor T, ena ivola era mai vola na wekada era mai volavola. Ni da lako yani e bula vakavinaka sara tu ga na veika kecekece qo ena vanua era bula tiko kina na wekada. Au lesu mai, au lai vakataroga rua na turaga, katona na nodrau itukutuku. Na dua na gauna au lesu tale, vunau e Tarisi, au na mai katona na nodratou italanoa na wekadatou na yavusa o Nasaunokonoko. Eratou tiko ena koro vakaturaga qo Naimasimasi. Vakabauta ni dua na recording ni yasana vakaturaga o Namosi, au a talanoataka kina na ono na yavusa eratou a dabeca tiko na vanua vakaturaga qo Nabukebuke, ni bera ni gole mai na ilakolako na iTui Nabukebuke mai na koro balavu ena vanua o Colo kei Wainimala. E qo e dua na yavusa levu. Au a vakamuria, au marau vakalevu niu lai raica e dua na gauna na lesu tale kina na macawa mai qo, mo lai cakava noqu isevusevu ena koro vakaturaga qo Naimasimasi, me keirau lai veitalanoa kei na turaga qo. Au lai gade tale tu ga ena koro o Wanajiro, na koro nei dua na turaga e vakairogorogo ena nona gauna, na koro e Enariko Mesake Baisagale. E a minisita tu o koya e dua na gauna ena valenivolavola ni Prime Minister's Office ena gauna e veiliutaki kina na matanitu nei Rabuka, au vakabauta. O Wanajiro, au gade cake sara e Waibogi. Qo na vanua, vunau e Tarisi, era dau vakatasosoko mai kina o ira na vulagi era lai soko tiko mai Nabukelevu, na Rivers Fiji. Au qoroqoro, au nanuma ni vanua rairai vinaka o Nabukebuke. Ia niu lako na loma ni colo qo na tikina o Serua, sa bau rairai vinaka dina. Totoka. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na itakitaki ni nomu gade voli ena yasana vakaturaga o Serua, ena nomu cakava tiko na nomu vakadidike, Lavo. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vo tale ni nomu ituvatuva sa tiko qo e matamuni ena vuku ni nomu qarava tiko na nomu itavi vakavuli. Ka na sega wale ga ni yaga vei kemuni kei iratou na nomu matavuvale, ena yaga sara ga ena yasana o Namosi, yasana o Serua, vakatalega kina yasana o Kadavu kei na vanua o Viti. Au vakavinavinaka kina na nomu sasaga kei na nomu yalo ni vuli. Ia, au nanuma Lavo, me daru sarava mada na video ni nomu a mai vakatarogi mai vei iratou na Fiji Times. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na veiwekani, o ni a vakauta tiko mai na video lekaleka, rauta tiko ni va vakacaca na miniti ena nona vakatarogi o Lavo. Da na sarava mada, so beka vei kemuni se bera beka ni o ni raica, ia au nanuma me da sarava vata ka da rogoca na nona vakatarogi tiko o Lavo mai vei iratou na vakalesilesi ni Fiji Times. Oti da na sarava oti, ena qai vakamacala kina o Lavo ena ulutaga bibi e wasea tiko. Vakauqeti au vakalevu o Doctor Tarisi. Na neirau dau solevaka na vuli, cakava e dua, oti e dua, saga tale e dua. Lako vata tiko na cakacaka, rau tiko tale ga na gone. O ratou mai veidigitaki na valenivolavola ni yasana, na Vunivola na Tui Namosi na yabaki sa oti, me tekivu kina na mata ni think tank ni yasana. O ratou mai na kerei au meu chairtaka tiko na komiti ni Namosi Provincial think tank. So o yau na kena chairman. Ia. Ia na itavi kece au raica ni ra sa sarava tiko na wekada na ka eda rawa ni cakava, e? Ia. Na cakacaka oqo au vakabauta tiko ni sega ni kila ka vakavuli na noda soli keda. Ia. So na ka keirau raica tiko na cakacaka oqo, na neirau soli keirau vei ira na wekada, na iratou kena qele, na loma ni tikina, na loma ni yasana, na yacana vavalagi the passion. Ia, me tiko vei keda na yalo ni veiqaravi. Ia. So koya au na noqu mai tiko oqo, levu sara na osooso e yaco tiko. Ia vinaka ni da vakaosoosoi, me da cakacaka tiko ga, e. Na noqu ulutaga ni research o yau, na kena vakaqaqai lesu tale na itukutuku e tiko na tabana ni veitarogi vanua mai na keda italanoa makawa, na oral history, e? Ya sara ga na ulutaga au qarava tiko o yau. So na kena vakabibitaki me da kila tiko na noda italanoa e vakadewataki mai vakagusu, which is oral history, e? So na noqu vakasokomuna tiko ga na itukutuku oqo, au raica vata tiko ya na itukutuku e katoni tu ena tabana ni veitarogi vanua kei na ivola ni ka bula, kei na itukutuku e vakadewataki mai vakagusu e kilai tiko ga ena loma ni yavusa, ena loma ni mataqali kei na loma ni tokatoka. Ia. So noqu vakasokomuna tiko mai na itukutuku oqo, ni semata vata tiko na veitarogi vanua, e vakatitobutaka mada ga na noqu kilai au vakataki au. Io, au vu mai vei, au mai sauturaga vakacava, e keimami lako mai vei na kai Nabukebuke. Ia na vakadidike au sa qai kunea kina, o keimami tini taukei na vanua oqo. Na vanua oqo era taukei na veiyavusa, era tu makawa tu ke, au sa qai vakamatalanoataka e ono na yavusa. Ia. O Nasau Nokonoko. O Tabai Vunaqumu, o Nakurukuru Vakatini, o ira na gone Nakoro Waiwai, o iratou na gone eratou tiko mai Seledrau oqo, ra bini tiko mai Sabata, dua tale na yavusa tamata vakaitamera. Ia. O keda eda lako mai na noda ilakolako ena kena italanoa makawa mai na Kauvadra. Ia na ivakadinadina ni yavu tu, na neitou yavu tu e tu mai Wainamala. Ia. Ena delai na Koro Balavu. E tiko kina na yavu na iTui Nabukebuke. Na Nabukebuke na yavu ni veibuli e a vakayacori mai kea. Ia. Sa lako mai ke sa qai mai yacana tiko na Tui Namosi. Na kena cavuki na gone turaga na Vunivalu na Tui Namosi. Ia o koya na kena cavuti dina na nodra yavu tu o Nabukebuke. So na gole sobu mai ya na vatavata ni veitalanoa nei Tarisi. E vakauqeta na veitalanoa ya ni sa qai mai tiko oqo ena vuku ni kena veiletitaki so na ka na koro. Na noqu vakamacala tiko vei ira sa qai tekivu me ra vakararamataki tale. Ia na kila ka ya e yavutaki mai ko na taro ni taroga tiko mai, e, na noda suka lesu me da lai kilai keda. Baleta na itukutuku makawa me baleti keda e sega ni dua na tiki ni tukutuku ya e lasutaki. Baleta ni vakadinadinataki ena levu na ka. Dua oqo na noda yavutu. Na kena ikarua, na noda koro ni yadra. Na kena ikatolu, na ka eda kilai tani kina noda kau, noda manumanu, o keitou ena mosi qo, tiko na keitou dalo, e tiko na ka keitou kilai na keitou uvi, e tiko na veika kilai e vakadinadinataki ni ra bula tu ena vanua koya eda taukena. So na noda sema vata kei na iyaubula, we are one. Ia. Ni da lesu tale na ka e tukuna na iVolatabu, e bulia o koya na veika kecekece qo me tu, sa qai bulia o koya na tamata me samaka, me oreca, me vakaraica tiko. E sega ni da taukena, e taukena na Kalou. O keda da dua wale ga na tabagauna da bula kina, eda yali yani. Ia koya ko raica tiko kina na bibi ni nodra kila na luveda na keda itukutuku, na keda italanoa, e? Baleta eda sega ni da sakasaka kina, ena vakadeitaki keda kina na vanua tiko kina, ena vuku ni tukutuku na ka e dodonu meda kila, e? Totoka vakaoti Fiji Times, vakavinavinaka vei iratou na lewe ni timi na veva, na niusi veva na Fiji Times. Vinaka vakalevu Lavo, rogorogo vinaka dina na nomu vakamacala. Rawa ni wasea mada na cava na nomu rai, na nomu rogoca lesu tale na veitalanoa ya. Vinaka vuniwai Tarisi, au vakasamataka lesu ga ni na veika e bibi cake vei keda, e. E tiko na, e levu na gauna sa da mai veisautaka na ka e dodonu mada ga meda kila taumada, e. Au vakabauta e lesu tale ga na noda susugi mai vale, vei keda na itubutubu, vei keda da tiko mai vavalagi. E vinaka na veika era sa lai vulica na luveda. Ia kevaka e bibi vei keda na noda sema mai ena vanua eda susu yani kina, na vanua eda vola kawa bula kina, eda na saga na noda igu meda vakavulici ira tiko na luveda. Ia e dua na ka mada ga na tiki lailai ni veika e mai katoni vale sara ga qo e Gasaudra Farm. Eratou lako mai na itikotiko ni o ratou na tabacakacaka ni veivuke ni veiqaravi na Fiji Times, au vakavinavinaka vakalevu vei iratou. Au vakabauta ni ratou nanuma tiko ni levu tale na ka ena qai katoni me na biu tiko yani ena vuku ni veitalanoa ya. Au vakavinavinaka kina ni ka ena vuli eda qarava lako vata kei na noda veiqaravi. Me vaka eda kila vei kemuni na sema tiko mai vavalagi, ni o 20 vakacaca na yabaki ni tou tiko mai vavalagi, e sega ni ca na tiko mai vavalagi. Ia kevaka eda sema mai, meda mai sema kei ira na wekada, meda vakabibitaka vei ira na veika e vakavolivoliti ira, ia sara ga na ka eda kilai tani kina. Ia ni sema kei na saravanua, na mataqali veitalanoa vaya, eda na wasea yani mera mai kila na wekada era sega ni ra kila na vanua oqo. Na kauka tiko ya na vosa ya na noda soli keda, e? Na noda guta, na noda taleitaka. The passion to explore, e? Meda kelia sobu tale mada na keda itukutuku me baleti keda. Me vaka na noqu ka tiko ya, au sa vakataroga oti voleka ni 20 na wekada ena yasana vakaturaga na Mosi. Au lai veitalanoa, au katoa na nodra itukutuku na gone turaga na Vunivalu, na turaga na Roko, na tikina na Qarawai, au sa gole sara na tikina gone Koroluva, kei na tikina na Mosi Veivatuloa. Au sa saga qo mo sema na tikina o Veinuqa. Oti au sa qai dewa sara yani na tikina o Serua, e. Ni sa lako mai na kena mai yalani na yasana, na gauna vakoloni, sa mai wasei na vanua o Serua, se vata kei na Mosi, se o Naitasiri, ia na vanua oqo keimami a dua vata tu ga, e. Koya ko e tete kina na vakadidike qo, me lako na tikina o Nuku, ena gole sobu tale ga ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Na vanua e sema tiko kina, na vanua e lako tiko mai kina na neimami gole mai na turaga kei na marama ni Nabukebuke. Ena vanua kece muria, na vanua kece e sema tiko kina, e kovuta tiko kina na vakadidike oqo. Totoka vakaoti, e vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, au vakavinavinaka ni tiko na gagadre ni nomu vinakata mo vakelia tale mai so na itukutuku me baleti kemudou na wekada na vanua vakaturaga o Namosi. Talei dina, dina sara ga na ka o ni tukuna, e. Na gauna oqo, na jokaravi sa da raica tu na gauna oqo, sa jokaravi sa donuya na gauna vakoloni, e. Eda raica na gauna makawa, na vanua vakaturaga o Naitasiri, o Navosa, o Ra, o Namosi vata kei Serua, vaka e dau dua tu ga dua na matavuvale levu, e. Tu na isema ni veiwekani. Totoka vakaoti, vaka na ka tukuna tiko ya, na oral history, na itukutuku e vakadewataki mai vakatabatamata, e totoka dina vakaoti. Da marautaka ni da gole ena veikorokoro, e se bula vinaka tu, e levu na italanoa makawa vaka oqo, e. A cava mada nomu vosa ni veivakauqeti, Lavo, ena vuku ni bibi ni nodra katona na nodra italanoa o ira na noda itabagone kei ira tale ga na turaga marama uabula ena gauna oqo, ni sa ra yali tiko yani na noda qase ena veikorokoro, Lavo? Na noqu gole yani, Nuku, Vuniwai Tarisi, na era o liuliu ni koro, o Tako Rogasio, e kerea me ra gole mai na cauravou era sa vo tiko ena koro ya. Vata kei ira na gone yalewa, ra mai dabe toka i muri, au vakatarogi koya toka i liu, nona talanoa tiko mai o koya. Nona talanoataka tiko mai o koya na nodratou yavusa, sa ra vakarogo sara tiko ga na itabagone. Au katona tiko, talanoa tiko mai o koya. E vaka kina na turaga ni na kurukuru vakatini, o Tako ya na noqu wagole na koro Waianitu. E dabe toka i muri, ena vakatokatoni ya, e dua na cauravou, ra qai ratou curu mai so na gone yalewa vata kei iratou na taukei ni vale, sa qai caka tiko na katokatoni. Na gauna e caka tiko na katokatoni, ra vakarorogo tiko, e. Ia sega wale ga ni ra lai vakarorogo na gauna gole yani kina, e levu ira sa ra vakadewataki tiko mai na itukutuku ya. Ena kena lai katoni sa dua na ka na nodratou marau. Qai me vaka na ka o ni kaya tiko ya, ni sa mai wase na noda vanua ena kena vakarawarawataki na veiqaravi na gauna vakoloni me yacova na gauna nikua. E liu era kila vinaka tu na nodra isema ena bukabuka. Ia. Na tikina kece gutuwa yani Nuku ya me lai voleka tale yani Nabukelevu. Na veikorokoro kece ya. O Melita, o Wanilotulevu, o Nasoqo, o Waibogi, o Wanajiro, o Nuku, o Naimasimasi, o Masi, o Namuamua, o Burotu, o sa dua na ka na noqu qoroqoro. Me yaco tale Nukusere, Sabata, me yaco tale na koro Nakavu. Na veikorokoro, na lako cake na wai ni Wainikoroluva, da qai vakasamataka na noqu lai dabe toka na noa, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai. Na tikina o Nuku e qarava tiko na ivakaro e dau gole mai Vunibau kei Korolevu. Na koro turaga era tiko kina o rau na turaga levu, erau qarava tiko na yasana o Serua. O Vunibau vata kei Deuba vata kei Serua. Ia kevaka o raica na kena jokarafi, o rau tiko ruarua e voleka i Batini, i Waitui, me da kaya, i Baravi. Ia na uciwai na Navua, o koya era sema tiko mai kina na veiqaravi oqo ni lako mai na ota. Me kau mai na itukutuku se me kau yani na magiti vata kei na ka kece. E muria cake tiko mai na Wainikoroluva vata kei na wai oqo na Wainitonuve. Me mai yaco yani na vanua e sega ni tarai rawa. Ko e tiko kina na isema bibi, ni qai muri mai oqo na gaunisala sa mai sese na noda veikilai. Ia na gaunisala era veisemati kina o ira na wekada e liu, na vanua era gole mai kina era mai vakoro kina. Niu lai toka ena koro o Nuku, o sa qai raici koya, o koya e koro turaga ena tikina o Veinuqa. E kau mai na itukutuku me yaco i Nuku, qai vakadewataki ena veikoro kece ena tikina o Nuku. Ia ni da rai tale na itukutuku makawa vata kei Serua, Serua. E rua ga na tikina o Serua. Na tikina o Serua vata kei na tikina o Nuku. Nikua sa qai mai wase beka me tolu tale se va. Koya sara ga qori. E a sara ga na yasana vakaturaga o Serua. Ia na yasana i matau me da kaya beka, e sema mai kina na yasana vakaturaga o Namosi vata kei ena i mawi. E toka mai kina na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa. Ia na veiwekani da qai raica na vosa vakamami. Au lai katona kea, au kerekere sara ga vei rau na Tako vata kei na Lavo ya me rau laqoa sara ga na nodrau wele vakamami. Au katona mai na kena rogorogo vinaka. Sa totoka. Na nodrau italanoa, io. E dua tale ga na ka vei keda na vakarorogo tiko mai na veiyavusa lelevu era toka oqo ena loma ni colo kei Viti Levu, era veiwekani ena Tako kei na Lavo. Ni gole na koro vei o Nuku oqo, era kaci ga mai, o koya na Lavo, o koya, io, au na Lavo mai bula tale mai Namosi. A ratou kila sara. Ka sara mai o rau na lewe ni koro, isa, keimami dau bau ya ena valotu e Namosi me vacaka na misa na siga ni mate vata kei na siga ni sucu. E warai tale dua na vale keimami dau bau ya, va na vale sara na i tukamu. O Yadre Levu na taukei bula tale. Sa. Qai dua na ka na kena tarai au vakalevu, e? Vei kera na takona lavo era vakarogo tiko mai nikua. Sa sema mada tu. Qai kaci mai o koya, o yau tale ga na lavo, o kedaru veitacini. O vakatarovi liuliu ni koro, tukuna mai o koya, o yau na tako, kedaru veitamani. Na rawarawa ni noda sema, na isema makawa. Qo qai nikua qai pasi na lori gaunisala. Sa tu ga o yaloyalo tu, io, moce. Io, ira na gole sobu ya, era kila vinaka tu na isema e tiko ena vanua vakaturaga eda veiwekani kina qo. Ko e bibi kina na vanua iTarisi, meda lesu tale. Meda lai dikeva ya na noda tokatoka, na noda vuvale, na noda mataqali, vata kei na noda yavusa. Ni gole yani kina, au sega ni vulagi na koro ya. Veimama ni koro ya era soqo vata mai na vanua lai katoni kina na italanoa. E rau luluvu na wekada. Rau luluvu na wekada, e rau vakatarogi tiko ena vuku ni tukutuku makawa ena yavusa vakaturaga qo o Seaki. Au sa qai vakamacalataka vei rau ni dua na wati Tui Namosi e marama ni Seaki. E rau kila vinaka tu rau. E vakasamataka the concubines of Tui Namosi. O koya nona cabe mai na vanua vakaturaga na Bukabuke, sa tawani rau tu na vanua oqo. Na vakadidike au a sa vakayacora tiko ena loma ni vica na voleka ni 10 vakacaca na yabaki sa oti. Ia niu lako ke, e matata vinaka tu vei iratou na kena italanoa. Tukuna ratou, lavo, o keitou, keitou kila nako tu ni dua na marama e bau ya va na koro qo i Onuku, e vakawati ya vei dua na vunivalu, ena matavunivalu na Tui Namosi. Ena kena ivakadinadina o ratou na veitacini, o keitou mataqali vata, e ratou toka ena momo. Na nodratou lei, e sema tiko one of the concubines of Tui Namosi, na marama ni Seaki. So that's the connection. Ko talanoataka dua na gauna ya na tikina o Veinuqa, ena tokalau Cevaceva kei na yasana vakaturaga o Namosi, e ratou tikitiki ni bati balavu. E ratou a yadrava tu na boda qo e open tu me dewa yani Namosi. Ko na kena matarukuruku e ruku tiko yani qori na wa ni Koroluva. E vakamuria cake na wai. E siro yani qo i na wai lako mai ya mai na Bukelevu, lai yaco na kena momo ena Momua, sa qai lako cake na wa ni Koroluva, na wa ni Tonuve. Ko e dau vakadewataki cake kina e tukutuku. Ni lako yani na meca, o iratou kece na tikina ya, eratou sa kila tiko. Na meca sa gole yani qori. O sa vakadewataki sara na tukutuku ena Bukabuka. Ni ratou lako yani, na isema tiko. Ni lai dabetataki iratou na turaga, eratou toka mai na koro, o ratou na takona, lavo ni yavusa vakaturaga o Seaki. Eratou kaya mai o koya, lavo, o koya ko na gunu e liu. Dina. Sa dina. Mo na lai taura tale na itukutuku ena imasimasi vei iratou na wekada na Saunokonoko, o ira na gone na koro waiwai ko ra bini toka cake mai kea, na yavusa au a talanoataka oti taumada. They knew all the connections to Nabukebuke. So noqu lako tiko kina, au sega ni vulagi. So when we go back to who we really are, o ira kece qo eda sema vata tu kei ira. E sema vata vakavinaka kei na katokatoni au a katona ya vei iratou na Fiji Times. Ena qai vola, ratou vola tale tiko so na articles na bibi ni noda lesu tale meda kilai keda. O na gole tale qo ena imasimasi, o na gole cake tale i Wanajiro, o na gole cake i Waibogi, o na tovolea mo lako sara i Naboutini, na isema vei iratou na yavusa Burenitu. Ia, e dua na yavusa vakaitamera tiko qo i Viti. O ratou na yavusa Burenitu. Yavusa Burenitu. Eratou kila na nodratou isema i vua na Vunivalu Tui Namosi, vata kei ira na turaga levu mai Korolevu. Ia, qai raica ya na veitabani mada ga e tiko vei keitou. Na yavusa Nabukebuke, kei iratou na kai, o ratou na wekaqu mai Korolevu. Ia. Vata kei iratou mai Vunibau kei Deuba. Ia. Ia, vakalekaleka sara. Balavu tale noqu vakamacala. Vinaka vuniwai. Vinaka vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara, e. Qo mada ga, dua mada ga na ulutaga tale ga me na qai wasei, e, na dua tale na daru veitalanoa tarava na veiwekani qo na Takona Lavo, e. Au kila ni dua na gone yalewa ni Ra, e a sa vola dua na nona article, dua na ivola me baleta na veiwekani qo, e, o Maina, Vili Maina, Vili Maina, gone yalewa ni Ra. Ke vakarorogo tiko mai qo marama tau, ena qai biu yani na nona article ena noqu taqa ni veva me baleta na veiwekani qo na Takona Lavo. Eda marautaka ni sa tiko ira na noda gone era sa volavola tiko i liu, se ra dau volai vakalevu na veiulutaga vaqo me vei ira na yago vulavula, e Lavo. Ena gauna oqo sa ra volavola sara tiko ga o ira ga na noda gone. totoka vakaoti. Vinaka Lavo, vakavinavinaka tale ga vei iko ko na nomu yalodinataka tiko na dau volavola kei na dau wili vola, e. Ka bibi sara ga me dua ga na gone ni Namosi me na vola tale na nomudou ivola me baleta na nomudou vanua vakaturaga Namosi. Se vakacava Lavo? E dina sara ga. Noqu lai sa oti na noqu tauri tukutuku. E sa levu na ka eratou veitalanoataka me katoni mai, e? Lai vakamacalataka tiko vei kemuni na wekada ni sema tiko mai na yakavi nikua. Na neirau vakadikeva lesu na itukutuku baleta na yasana oqo se rua. E sega sara tu ga ni dua na ka e katoni tu ena itukutuku ni veitarogi vanua. Ia, e dua na ka e tarai iratou tiko o ira na wekada ena yasana vakaturaga, vakabibi na tikina o Nuku. Vei au mada ga na noqu vakadidike meu kila, e so ga na ka e katoni, e levu na ka e sega ni katoni. Ia. Au qai raica tiko kina na dredre era sotava ira na tukada. Ni talanoataka mai, au na sega ni cavuta yani na yavusa oqo. Ni ratou veitalanoataka mai o rau na lai vakatarogi rau. Ni gauna e vakayacori kina na veitarogi vanua, vuniwai. Ni kila o keda na noda itovo vakavanua, e sega ni talai me ra lako ira na noda turaga. E talai e dua me matataka na turaga. Ena gauna e lai caka kina, me lai caka na veitarogi vanua i Deuba. E vakabauta ni lai vakayacori na veitarogi vanua ena gauna ya i Deuba ena 18, no, 1900. Ena gauna nei Ratu Sukuna. Ni gauna lai vakatarogi kina o koya, e sa tukuni mai vua na nona talai so me tukuna vua, lai sainitaka qori na kedaru qele na ka kecekece. Ia na gauna lai sainitaka kina o koya na qele, lai sainitaka ena yacana ga o koya. Me kena taudua na qele oqo. Vakasamataka mada. Nona lesu mai o koya me vakaobobo tale. O sa lesu mai na veitalai. Nanuma tiko yani o koya talai oqo ni sa lai sainitaka me kedrau qele vata. Ia me yacova tiko nikua, e dua ga na itokatoka vua na dua na yavusa, e keitou e dua na uma qele vakaitamera. E kabi tiko na yasana o Namosi kei na yasana o Serua. Ia e dua na ka ke ra vakarorogo tiko mai o ira na wekada, era vakarorogo tiko mai nikua na parokaramu oqo. E levu na ka e tiko na itukutuku ni veitarogi vanua e dodonu me veisautaki. Dodonu me vakayacori tale. E dua na cakacaka levu oqo me vakadodonutaki na nodra rarawa tu e levu na wekada. E tiki sara tu ga ni vakadidike oqo, vuniwai Tarisi. So ni katoni mai na itukutuku oqo, e sega wale ni katona itukutuku e kauta mai. E tu tale ga e levu na ka e tara tu nodra bula na wekada na turaga iTaukei. Na kena sagai me vakayacori wale ga vakatotolo na itukutuku ni veitarogi vanua, vakabibi tiko na noda iyaubula. Ni levu na wekada era kila vinaka tu ni da lako kina na nodra veitikotiko, era kila vinaka tu na vanua e yaca kina na kena qele. Ia ni ra lako ena vanua ni veitarogi vanua kei na vanua era tiko mai na tabana ni Native Land and Fisheries Affairs, e duatani na ka e volai tu kina baleta na itukutuku e mai tauri. Se o koya e lai vakadewataka na itukutuku. E vaka tiko ya. Baleta vei keitou i na yasana vakaturaga na Bukebuke, au kila vei Viti kece ni dau talai, e sega ni talai na turaga. E talai na nona mataki. The envoy, the ambassador. O koya e matataki koya. Ia na itukutuku o koya e matataki koya me lai tukuna, e nanuma tiko o koya e veitalai tiko yani na turaga levu ni na lai tukuna o koya na itukutuku dina. Ke bale na itukutuku e lai vakadewataki se katoni, ni na gauna e soli e 60 na siga. Kevaka e dua e lai veilotitaka na itukutuku ya, ena sega ni veisau, ena vakabau. Ya na cakacaka levu au vakabauta tiko, kevaka era vakarorogo tiko mai ko era beka era na veiqaravi ena tabana ni veitarogi vanua, me ra kaya kina e sega ni rawa tale ni vakayacori na veitarogi vanua. Au sa tekivuna mo tukuna yani qo, Doctor Tarisi, e dodonu me vakayacori tale na cakacaka qo me rawa ni vakaoti kina na veileti kei na cudru era sotava tu na wekada na nodra veivanua. Dina ni sa da toso na veivakatorocaketaki, me caka na lease, me caka na ka qo, me caka na ka qo. Ia na veika era kila tu na wekada mai vanua, ni da lai vakatarogi ira na kedra itukutuku, era kila deivaki tu na veika. So na gauna era vakacala mada ga na itukutuku e lako ena veitarogi vanua. Au sa vakatataro mai vua na levu na vakadidike qo. Ena yasana Namosi, toka qo Serua. Au sa raica kina na levu na ka ena dodonu me veisautaki. Ia vakalekaleka sara ni vosota na wekada kevaka e sa lai vaya na veika au raica tiko na the result of researching, e? Vata kei na ka e tu mai vei ira na wekada, na nodra rogoca na nodra italanoa, e? Io, me yacova tiko qo na kedratou qele na itokatoka ya ena yavusa levu qo, o ratou taudua ga kedratou na qele ya ena loma ni yavusa ya. Io. Vakasamataka mada. Sega ni dua na itokatoka, kena taudua e dua na uma qele levu. Ia. So na ka eda qai raica kina, baleta ni da vakadidike tiko, then we can actually see ni sa tiko na structure, e dua na ka e leqa tiko. Na yaga ni vakadidike, yaga gone ni vakadidike, yaga ni vuli, eda rawa ni da soli vakasama kina. Totoka vakaoti, levu sara era vakarorogo tiko mai qo, e rawa ni qai kuri tale ena dua tale na veitalanoa sa na vuci tiko. E Lavo, vakacava na saravanua kei na day trips, sa vakayacori tiko, na cava tale so na ituvatuva sa tiko, Lavo, me na vakayacori? Io, vakavinavinaka vakalevu na vei ira na taukei ni qele ena yavusa Nabukebuke na Vunibau, ena nodra veitokoni tiko na veika e vakayacori. Sa tiko na ituvatuva, sa tiko na veivakararamataki. Au vakabauta ratou na bau gole tiko mai na tabacakacaka ni qele maroroi na TLTB. Ratou na gole tiko mai, o ratou na qarava tiko na veika me na taravaki. Ena qai toso tiko na gauna se bera ni vakayacori na ka ya. E levu na wekada sa ra marautaka tiko vanua e Tarisi. Nodra mai sarasara tiko ena mosi. Vakabibi na mai vakacagicagi tiko ena December kei na yabaki vou, dua na tiko na draki ca, levu sara na katokatoni ni sarava tiko na kena duatani na vanua oqo, sa tekivu na nodra gade tiko mai na siga na wekada, mai na 10 na kaloko, era cabe mai, mai caka e dua na isevusevu, ena vakarau tadola ena koro, mo ni na gole ena koro, me lai caka na isevusevu ena koro vakaturaga oqo na Vunibau. Oti ya sa na qai mai caka na ituvatuva ni ka e tu, me ra lai sarasara, se ra gade cake, se ra lako i wai ra lai sili, oti ya qai mai caka na vakasigalevu, sa qai mai caka tu na veitalanoa. E vale au vakabauta dua na ilawalawa ya, eratou gole sara tiko mai Pacific Harbour, o Fane Raravula, ratou lako vata mai kei na, ratou na wekadratou, dua na siga vinaka ni veitalanoa ya. Ia mai toka vakalewe na neitou tata levu. Ratou vinakata sara ga o ratou me ratou rogoca na italanoa kei na mosi. So e sema tale tiko kei na vakadidike qo, e? Na gauna me dabe toka neitou tata levu ya ni mai talanoa toka o koya, dua na ka na nodratou taleitaka. Koya au kaya tiko gona kina ya na this segment of, vei ira na wekada ni sa sasaga tiko, mo ni saga na nomuni ecotourism base, na nomuni teitei beka o ni ra sa lako tiko yani kina day trip ira na wekamuni. Qo e dua na tiki ni veika era taleitaka e levu era gole mai. O ira mada ga na iTaukei. Ratou sa gole mai o ratou na wekadatou mai Lau ya. Ratou sa mai dabe toka na weka i Fane Raravula, ke vakarorogo tiko mai qo. Malo weka Fane Raravula, o loloma tu yani vei iratou na nomudou vuvale. Ratou sa mai talanoa toka neitou tata levu ya. Sa qai mai sema tale na veikilai. Ni so vei iratou ya ratou vuli vata mai Saint John's College mai Cawaci. Vakabula tiko yani vei ira kece na ex Saint John's College scholar. Rau mai sota kei neitou tata levu, sa qai sema tale na gauna ni vuli mai koronivuli. Sa qai mai talanoataki na italanoa makawa kei na mosi. Vei au mada ga ni rogo toka na italanoa koya, dua na ka na kena bula toka na yaloqu na noqu raica. This is a niche. Ia. So ni sema kina kei na night trip. So ni ra qai suka lesu na 4 na kaloko, e dua tale na ilala me tekivu na February qo, era na lako tiko mai na yakavi. Mai na 5 na kaloko ki na 10 na bogi. Ia, ena cici sobu yani e dua na veni. Ena lai pikitaki kemuni mai. Mai Holiday Inn ke ni tiko mai Suva, se mai Uprising, se i na Pearl kevaka ni tiko mai i Pacific Harbour. Lai pikitaki kemuni, ni gole mai na yakavi, me caka dua na isevusevu, na vakayakavi e tu, tiko dua na timi ni sigidrigi lalai, o ni na sarava tiko na veika e katona tiko ena vanua Terisi, sa dua na ka na levu ni ka me katona koya na gauna lekaleka ga de voli kina, sureti tiko dua na matasere mai na koro, na sere levu ga da dau kila, na sere baleta na bukebuke, kevaka e tiko so na sere o ni vinakata me ratou lagata, ni viritaka ga vei ratou, o ratou na lagata vei kemuni, sa qai mai lako tale kina na talanoa. Koya au raica tiko ya na bibi ni na noda vakasukari keda, ni caka na veitalanoa oqo era tiko kina na luveda. Era sa na tekivu mera na rogoca. Mera taleitaka me katoni tale ga na veitalanoa vaka oqo. Ia na rua na porokaramu sa tu qo na ituvatuva, ni waraka tiko me sa na tekivu tara na bure, ena vula beka o Sepiteba se Okotova. Me sa ra qai gole mai kina o ira na vulagi era via lako tiko mai taudaku kei Viti, se o ira na noda era tiko sara ga qo i Viti. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Lavo na ituvatuva sa biu tiko, vakavinavinaka tiko kina ni sa so na takona Lavo ena koro na Vunibau kei Namosi era sa mai tekivu vakacakacakataki, tekivu tiko ga vakamalua, Ena gauna sara ga oqo, rau lewe rua na nodatou lewe ni cakacaka, rau ni vakamacala mada, e rau tiko beka i vei ena gauna oqo? Dua na program eratou dau vakayacora tiko qo na Duavata, Duavata and Friends. E liutaka tiko na marama ni Welesi qo, Marita Manley, au vakavinavinaka. Thank you, Marita Manley, for the program run by Talanoa Treks and the collaboration of the Duavata Friends. E tiko kina qo e dua na isoqosoqo ena loma ni colo kei Viti Levu, e so tale ga na tour group era sema tiko kina. E mai veivakararamataki e dua na turaga e lako mai vavalagi ena dua na otela mai, na kedrau tadra o Lautoka vata kei Nadi, o Saweni. Saweni, e? Ia, Saweni. E gole tiko kina rua neitou marama ena lai vakavulici na nodra vakasasaga o ira na vegan. O ira na vegan oqo, vei keda na wekada, o ira era sega sara ga ni kania e dua na lewe ni manumanu. They pure vegetarian. Era sega ni kania mada ga na yaloka, sega na ika. Me rau lai vulica kina so na vakasasaga baleta ni bini tu na vanua bulabula oqo na bukabuka, na rourou, na ota, na lalabe, na wata kaukaula, na veimataqali ka kece ga era ni vakayacori. Sa qai tiko na kakana bulabula, na vudi, na jaina, na uto, na uvi, na vuata, e sega ni caka rawa. Me mai waki vata kina e dua na kena isaqasaqa, me rawa tale ga ni ra na gole mai o ira na wekada oqo era sega ni kania na lewe ni manumanu se na ika, me vakarautaki kina na kena kakana. E rau na lai rua na siga. Na ikatolu na siga eratou na qai gade tiko vua na dua na itikotiko oqo na, I think na Bula Coffee. Io. Bula Tino Farm. Bula Tino Farm. I vanua i Tarisi, au vinakata rau tale ga me keirau lai gade sara na garden ni tuwawa ko e moce tu. Of the Sleeping Giant. Ia. Me qai raica kina na kena tei so na ka vaka na orchid, e? Kevaka e vakataka Marita Manley, but sa tekivu rawa oqo. Rau sa lako e rua na neitou marama, me rau lai siga rua, siga tolu sara. Vata kei o ratou na neitou itokani, na saravanua e gole tiko qo ena Domoike Adventures vei Matelita. Katamotu ke vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, bula nako Tako, nako vakalevu na gugumatua. E rua tale ga na marama mai Waivaka, Doctor T. E rau na gole tale ga me rau lai tiko na vula qo. Kena ibalebale mai Namosi ratou sa lewe va. Rua e Gasaudrau Farm, e rua mai Domoike Adventures. Ia, vakalekaleka sara. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu Namosi, vinaka Domoika, vinaka Gasaudrau, vakavinavinaka tale ga vei rau na veiwatini mai na Namosi Eco Retreat. O Daku Dan vata kei Jeki. Sa tiko tale ga qo na navunavu, me sa tekivu tale ga ratou na wekadatou mai Seliadrau. Rairai ratou na sema tale ga mai na wekadatou mai Wainimakutu kei Naraiyawa. Sa totoka sara, ni sa da raica na veikorokoro, era sa tekivu me ra rai ena rai vaya. Se vakacava Lavo? Dina sara, ratou sa tekivu tale ga qo na koro Nakavika, o vakanakonako tiko vua na Tako, na luvequ o Basilio, o tamai Deni, o koya e dua e dau tutaka vakalevu na nodratou mai cakacaka tiko kei na Rivers Fiji. O koya e dua na kena dau. Era kila vinaka tu na wekada ena kena ra vakau mai na saravanua, ni ra lai gole sobu mai na white water rafting ena uciwai vakaitamera ko vakamacalataka tiko ya mai na Bukelevu. Era qai mai kele vua na Jiro, sa ra qai gole lesu tale na vanua ra gole kina. Eratou sa tekivutaka e dua na nodratou saravanua, sa rawa na nodratou lisi na ecotourism ena koro vakaturaga o Nakavika, ena mataqali o ratou na gone na qali turaga ena koro Nakavika sa tekivu, mai Saleadrau sa tekivu na cauravou oqo o Vilisi Namoro, o vakanakonako vakalevu vei koya ko Lavo, ke o vakarorogo tiko mai na luvequ ena nomu sasaga, vei Lavo Den tale ga ena Namosi Eco Retreat, o kila sa cici tu mai vakabalavu o koya, o raica na levu ni basi vata kei na lori vata kei na motoka era gole cake ke. Era vaka me ra laga sara cake na basi. Na gauna era sarasara kina, nodra taleitaka Tarisi. Na vanua rairai vinaka oqo ni vosa tiko yani oqo vei kemuni na kei keimami mo ni vakarorogo tiko mai oqo. Oqo na parataisi vuni. Mo ni na gole mai Namosi. Na vanua rairai vinaka. Kila na saravanua sara oca beka na lako na siga, the sun, the sea and the sand. E? Gauna oqo me da sa toso mai. Na vanua era tiko dina kina na iTaukei ena loma ni colo kei Namosi. Totoka, vinaka vakalevu. Raica, au sa veisautaka sara na noqu itaba e dakuqu. Sa totoka iko. Vaka ga tiko mai Namosi, i vanua mai. Sa dina. Io, e sa biu sara qo na itaba mai Namosi. Au sa vakanananu sara tu ga qo i Namosi, au dua na ka noqu vakananumi ira tiko na manumanu, era dau tagi tiko na veiyakavi. So na gauna mataka lailai da qai yadra mai na moce, era sa tekivu mera tagi tale ga mai na veimanumanu. Era veivakayadrati ena mataka lailai, totoka vakaoti. E vuniwai, vuniwai Tarisi, au via kaya wale ga na neitou manumanu turaga na tabadamu. Au sa lai lako vana tobu tiko Matini Wai ya, na gauna au lai kaci yani kina, erau vuka mai. Eratou vuka mai. O, totoka. E tiko na nodra itagitagi na soqe. Na gauna e keirau lai veisili tiko kina kei vuniwai Tarisi, ena gauna e tiko voli kina o koya i ke, au rogoca ni tagi tiko e dua na veikau. Au camani koya sara na noqu tagi yani. Au kaya sara vei vuniwai Tarisi, raica na vakarau vuka mai e koya. Qai kidacala sa vuka mai na kena imatai, mai rau toka vana vunidau. Iro toka mai o koya na vanua tiko kina. Au tagi tale, rau vuka tale mai rau na lewe rua. Ia, da qai raica yani, au vakasamataka tiko ya vuniwai Tarisi na o ira na manumanu, e? Ia. Au kerekere tiko vei keda sa da vakarau tekivuna na noda vanua ni sarasara, ni kakua ni musuka na vunikau lelevu era tu. Vakabibi na vunikau makawa, era kila era tubu tu na noda vanua. O ratou na tabana ni forestry e Colo-i-Suva, eratou dolava tale tu ga na nodra matanikatuba, eratou solia tiko na veikau era rawa ni ra mai tei, na dakua, na damanu, na vesi, na masiratu, na veikau kecekece qo ra solia, ra da lai volia mai, da mai biuta vua na noda iteitei, me ra lakova tale ga mai na manumanu, e? Kila tiko tale ga so na manumanu era dau taleitaka so na kau vaka na kavika. Na gauna era se kina, e? Me da tea vakalevu na kavika, tea vakalevu na kau era na mai ro kina. E vica na vunidawa tiko qo i yasa ni na neitou farm. E na beka era dau mai moce kina na siga levu, vuniwai Tarisi. Dina. Isa. Era dau mai raica tiko. E tiko vica na vakadua rairai vale na binoculars. Koya vinaka kina kevaka sa lako na day na night trip, era na mai sarava, era mai rogoca tale ga. O, totoka sara ga, e. E tolu na manumanu, o ratou dau raici ratou toka ni ratou veivukayaki toka na veimataka lailai kece, na kikau, na lesi, vata kei na sovau. Sovau ni veikau, e. Rogorogo vinaka dina. Sa de, na balavu ga ni noqu tiko i na farm, na levu ni noqu sa tekivu meu kila na nodratou tagitagi na manumanu. Lavo? Totoka dina. E vaka ga e ratou talanoa tiko mai. Dina sara ga. Au sa tekivu raica na buneko. Sa lako mai na buneko, na kula ni veikau. Sa ra gole mai na kula ni veikau. Na reba, e tolu tiko na veimataqali reba. Sa dau raica na vuka mai na belo, belo vulavula kei na belo kaloaloa. Da qai raica na veimanumanu qo era tu voli ga i ke. E so mada ga vei ira na wekada qo era tiko qo, era kila tiko ga na maina vata kei na kuluvotu, vata kei na bulubulu. Ia. Ia, ni da qai mai dabe toka na vanua qo, da qai rogoca toka na domodra, e? E tiko na saisairi, na silktail. Na qilu. O rogoci ira tiko na qilu. So na veimanumanu qo, da dau raica tu ga, au sa ka lailai na lako i veikau ke. E vaka e sega ni da kauwaitaka tu vakalevu, e. Eda lesu tale mai da qai mai tiko sa da qai kauwaitaka na vanua era bula kina, vata kei na kedra irairai, vata kei na yacadra. E ka bibi, e? Baleta mada ga Lavo ni tou sa mai tara sara ga na vale, na vanua era tiko kina na manumanu, e. Ni tou qai tara na vale, ena loma sara ga ni vanua era tiko kina, sa ra qai vuka wavoki tu. E so na gauna au raica tiko Lavo, ni vaka me nodra vanua ni qito, e. So na gauna au raica vaka e so na manumanu, vaka me ra veiqitori tiko, e. Totoka dina, au dau dabe tu mada ga au vakasaravi ira tu. Na rorogo ni domodra. E vuka mai dua mai na vunikau qo, lai yaco mai na vunikura. Lai vuka sara mai na vunidawa, lai cawiri tale mai. E rairai vinaka dina ni da raica. E vaka ga da tiko ena loma ni dua na paratesi, Lavo. Dina sara ga. Totoka. Ni gade mai na mosi na wekada. Kerekere. Totoka vakaoti. Ia, na ulutaga qori sa na mai tini kina daru veitalanoa. Na cava na ituvatuva sa tiko qo e matadaru ena vuku ni nodra gade tiko yani na wekada ena vula o Feperueri, ka o ni sa vakamacalataka ya. Gaunisala cava mera veitaratara mai kina kevaka era via gade mai. Sa sema tale tiko mai qo o Osenia, bula vinaka Osenia. Tukuna tiko vaqo o Senia, au na lesu tale yani na mosi. Vinaka vakalevu o Senia, marama ni Vuna mai Taveuni. A vakarogo tiko mai qo, a gade cake mai ena rua na macawa sa oti. Isa, na marama qo ya, a gole cake mai ke, e vinakata tiko me tauyavutaka tale ga e dua na mataqali ka vaqo mai Vuna, mai Taveuni, levu na ka e mai vulica, levu na ka e mai vakauqeti kina, vinaka vakalevu tau. O keitou tu vakarau mo ni kauti iratou mai nomu vuvale ni kua ni gole taudua mai. Me ratou mai rogoca na talanoa, me tautauvata na nomudou italanoa, veisautaka tale ga na nodaru, au vakabauta vuniwai Tarisi ya. Vei ira ra sotava tiko na dredre, kevaka ni gole mai ke, mo ni mai raica na vanua oqo, ena veisautaka sara na nomuni rai. Ena ituvatuva ga ya, me vaka na ka o ni vakamacalataka tiko mai ya, ena biuta cake tiko na post o vuniwai Tarisi. Sa tiko tale ga na neitou Facebook page, e dua tale ga na wekada sa tara tiko qo e dua na neitou website, me sema vata kei na veika kecekece keitou vakayacora tiko qo, me rawa ni matata mai kina na veika me baleta na gole mai. Na kena isau sa na biu tale tiko ga yani, o na sega ni cavuta na kena levu, sa na wili vata tiko kina na veika kecekece. Na kena gole yani mo nomuni lai tomiki mai, vata kei na nomuni gole cake mai, me vakayacori na veika e vakayacori, o ni na kau sobu tale vakaturaga, mo ni lai biu ena vanua o ni tomiki mai kina. Au vakabauta na veika matailalai tale sa na biuta cake tiko na vuniwai Tarisi na email, vata kei na naba ni talevoni mo ni sema mai kina. Au vakabauta na vinaka sara na veiqaravi, au vakavinavinaka vei ira na turaga, na marama, na cauravou era sa vakaio tiko, me ra mai veitokoni, vakabibi na lori ena mai veiusa, me lai kauti ira mai, me ra lai biuti ira lesu tale ena gauna era oti kina na nodra gade mai ena siga kei na bogi. So na veitalanoa oqo ni ga sarasara ena bogi, keirau sa raica tiko baleta ni levu ra vakataroga tiko mai. Era via mai sarava na cina, era via mai tovolea na sigidrigi na mosi style, era via mai rogo talanoa, era via mai tovolea so na kakana e kilai ga ina mosi. Era na qai gole tale ga mai so na turaga. Era na gole mai era mai talanoa vei kemuni. Na taralala kei na tuiboto e dola tu. Kevaka o ni gadreva mo ni vakaitavi kina. Ia vakabauta na lekaleka o ni na taleitaka. Sa tu ga noda vinakata meda rogoca e levu na ka. Sa tukuni sa kena gauna meda gole sobu tale. Na qai kauti kemuni na van se na basi, e qai vakatau tiko na vanua ni gole kina. E rawa ni ni gole sobu i Sawani. Lako sobu era sena vaqo ena Vurevure, ena Bukaluka, ena Qali, i Sawani mo lai yaco i Suva se Nausori, se o ni takoso mai Nabukavesi. Mo ni gole sara mai Nabukavesi, e gaunisala lekaleka sara. Me ni kua ni leqataka e dua na ka. O ni na sega ni draiva mai qo, sa na tu ga vei ira na rawa ni biuti tu ga ni vale na nomuni lori. Io vei kemuni o ni vinakata mo ni kauta ga mai nomuni tolili, e dola tale tu ga vei kemuni. Mo ni gole cake mai, mo ni gole sobu mai. Na mape ena vakarautaki tiko vei kemuni na sega ni kila na gole mai, ena vakauti kina vei kemuni, mo ni na qai veitaratara mai. Me vaka ni tiko i vale qo na Starlink, e so vei kemuni na rawarawa na nodra via vakadewa mai na itukutuku kece, era dau tauri veitaratara ga. Ena vanua e sema kina na biau livaliva ni Wi-Fi, e? Ia. Vinaka vakalevu. Totoka vakaoti. Raica ya, mai Namosi tale ga tiko kina na Starlink, tiko na Starlink ena koro Namosi, tiko tale ga na Starlink mai Gasaudrau. Ka ni vakurabutaki tale ga na nona lako wavoki tiko Lavo, na nona raica tale ga na Starlink ena veikorokoro, e? Ena veiyasai Serua kei Namosi, vavinavinaka tiko yani na kena sa lekaleka tu na vuravura ena gauna oqo, e. Qo mada ga au dabe tu ga ni qo i Amerika, au sema tale tiko kei Namosi. Noqu a tiko voli mai Namosi, au tiko mai Namosi, au caka vuli tale tiko mai Amerika. Au a vakatavulici tiko e dua na kalasi ena winter semester. Ia, sega ni dua na ulubale, tiko ga vei keda na kena yalo, keda mamakutu ga, levu na noda mamakutu ena levu na ka eda rawata. Vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, totoka na nomuni vakarorogo tiko mai, Charles Kororua, dou bula vinaka mai Navua, vinavinaka na nomuni sema tiko mai. Lavo, dou tale na ka au via wasa, ni bera ni mai cava ni daru veitalanoa. Taumada vakananau vakalevu na turaga Vunivalu, na turaga iTaukei, na Tui Namosi, na nodra vakarawarawataka e levu na koya. Vakananau vua na tabana ni veiqaravi na valenivolavola ni yasana, turaga Roko, turaga Roko Veivuke, vei iratou na matailawalawa ni think tank, ratou solia vakalevu tiko e levu na gauna me keitou sota vata me keitou veitalanoa. Mai na loma ni ono na vula, na kena cici qo na think tank ena yasana vakaturaga Namosi, Sa rabailevu sara na veika e rawa ena dua na gauna lekaleka ni sota na yalo vata kei na noda via soli keda. Ia e dua na ka e keitou vakadinadinataka tiko ni na veivakalougatataki ena gole mai keda soli keda, e? E tatadolodolo e levu na ka. Ia e dua na yasana e vakarawarawataka kina ni tiko na valenivolavola ni yasana, tiko na Gone Turaga na Vunivola na Tui Namosi, e rawarawa na noda sema kei na matanitu. Da sema vata kei ratou na tabana ni qele, ratou na tabacakacaka ni qele maroroi. O ira kece qo baleta ni kena mai sagai e dua na ka, eratou na lesu tale vei na tabana ni teitei. Eratou na lesu tale vei ira na tabacakacaka qo era sema tu ena valenivolavola ni yasana. Koya na noqu vakavinavinaka ceceki, au vakamolemole, au vakamadua ena vuku ni nodratou vakayacora tiko e levu na ituvatuva levu. Vakabibi na tikina oqo Namosi, keitou dau vakaweleweletaka vakalevu na valenivolavola ni yasana. Ena tabana ni matanitu e sema vata tu kei iratou, vei kora na Takona Lavo era sema tiko mai nikua. Qo e dua na yasana e luluqa vakalevu era na da veisautaka na noda rai ena vuku ni noda kere veivuke. Au mai vakadinadinataka na kena mai sasagataki na sasaga oqo. Ni qai taro mai eso era coqa tiko na sasaga oqo vei ira na tabana vakamatanitu, e dua na vanua eratou sema tale kina, vanua e Tarisi. Ia, e na ka au vinakata mo vakamacalataka sara vakamalua nikua vei ira kece na wekada era tiko na tikina oqo Namosi, era coqa na sasaga, na kena sasagataki oqo, na veitabana era veitaratara kina, era lesu tale ena valenivolavola ni yasana. Era lesu tale vua na Vunivola na Tui Namosi. Era lesu tale vei iratou na turaga Roko. Da qai raica, ia na idewadewa ni noda sagai meda toroi cake vei keda eda tiko ena taudaku ni koro vakavavalagi. Ia e tarai au vakalevu. Baleta so na ilawalawa, so na isoqosoqo tiko qo, era saga mera kalawaci iratou. Ia. Ni dua vola, ni dua na ivola me lako vei na CEO ni TLTB. Kila na vanua e lesu tale mai kina na ivola ya? E lesu tale mai vua na turaga Roko. E lesu tale mai vua na Vunivola na Tui Namosi. O rau, rau tukutuku lesu tale mai vei au. Ia. E vaka tiko ya na system qo. You can't cross the line. You can't jump over the fence. E sega ni rawa. There's a system on how to do things. Ia e dua na ka meda vulica na kawa iTaukei ena bula ivakavakarau kei na noda vakarogoca na veika e dodonu me vakayacori. Baleta au coqa iratou na lesu qo, sega ni rawa. Ia na cava na vanua ratou vakarawarawataka kina? Ena mai yaga na sasaga oqo ena tikina vakaturaga Namosi. Koro na Vunibau, koro Namosi, koro na Sigatoka, na koro na Rukunibua, kei na koro Waivaka. Kevaka ra vakarogo tiko mai na Takona Lavo, ena lima na koro na tikina oqo, qo e dua na ivakadre lekaleka, katakata toka. Ia, o na sega ni suka i muri mo kua ni tukuna ni sega. Ia. Taura mada ga qo. Ni gauna sa mai vakaqaqai kina, o cei e tukuna me biuta cake na nomu transformer? Ia, na duru ni livaliva. Ni veitaratara yani vei iratou na tabana ni Rural Energy. Eratou veitaratara tale mai vei cei? Ena valenivolavola ni yasana. Ke dua e takoso vei iratou na tabana ni teitei, au via me cakava na ka qo, ka qo, e lesu tale vua na valenivolavola ni yasana. Ia. E dua na ka mo veivakadreti nikua. Na veika kecekece da cakava tiko na vanua qo, ratou na tabana ni ovisa, eratou toka qo i dada. Eratou sema tale ena valenivolavola ni yasana. So qai da qai raica na tabana kece vakamatanitu, Department of Conservation, Department of Environment, na veitabacakacaka kece ni matanitu, na Prime Minister's Office mada ga. E so na wekada tiko i Namosi qo, era volavola sara ga vakadua vua na Prime Minister o Sitiveni Rabuka. Nodra ivola ni kudru me sogo na lisi qo. Ia na ivola qo e lesu tale vei cei? Vua na Vunivalu, na turaga iTaukei, na Tui Namosi. E lesu tale vua na turaga Roko. Eratou qiri tale mai vei au. Dua e qiri Namosi me vei iratou na, vei koya na turaga levu ni ovisa na Suva Police Station. Ni o yau sa mai lawakicataka tiko noqu saga na lisi qo. O ratou na tabacakacaka ni ovisa e Suva, ratou qiri vei cei? Eratou lesu tale vua na Roko kei na valenivolavola ni yasana. So we are just going around in circles. Ia. Na kena matanikatuba me da lesu vei iratou. Ka au vakavinavinaka kina. Au vakavinavinaka vua na turaga iTaukei, vua na Vunivalu, na turaga na Tui Namosi. Au vakananako vei iratou na veiliutaki ena valenivolavola ni yasana, vei na tikina tabacakacaka ni matanitu. E dina ni keitou tiko mai vavalagi. E dina ni keitou vola ka bula na neitou tiko vakaveva me keitou rukia. Ia na keitou gole mai Namosi, keitou gole tiko ga mai na neitou lakolako mai vakaitaukei. Taukei ni yau bula, Taukei ni vanua, taukei na qele. Ia na gaunisala meda lesu tale ga ena gaunisala virikotora na matanitu, meda vakamuria. Meda vakamuria, da vakarorogo ena rawarawa na veika da vakayacora. Au vakavinavinaka vei kemuni na wekada ni sema tiko mai nikua, ni vosota kevaka e kaukauwa vakalailai na noqu vakadre. So na gauna vinaka me vakadre tu na noda beleti, meda kila na veika eda vakayacora. Au vakanuinui vinaka, au vakamoce vei kemuni na bogi nikua. From Gasaudrau Farm, over and out. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vakanuinui vinaka na nomu sasaga ena loma ni macawa oqo. Levu tiko na ka e o tuvana tiko, sa loloma sara tu ya vakalevu vei kemudrau vata kei nomu turaga tau, vakatalega kina vakanuinui vinaka vei rau na tako mai Nadi, rau na lai vakaitavi tiko ena vuli, siga rua, mai na Fiji Orchid, mai Lautoka. Vinaka vakalevu Lavo, sa loloma tu ya, ni moce mada. Ni moce mada. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vei kemunu na tako na Lavo, nu vakarogo tiko mai, nu sema tiko mai ena veilaquaki kei Lavo Tamai Rokobati, mai Gasaudrau ena gauna nikua. Vakavinavinaka vakalevu ena nomunu veitokoni tiko mai ena vuku ni veisasaga eso e caka tiko ena vuku ni noda yasana vakaturaga o Namosi. Me vaka e vakamacalataka tiko Lavo, vakavinavinaka tiko o koya vei iratou kece na dauniveiqaravi ena valenivolavola ni yasana o Namosi e Navua. Vakavinavinaka ena nodra dau veiqaravi yalodina ena veisiga kece sara, ena veiqaravi tiko ena veikorokoro, mai na bati ni wai me yaco sara ena loma ni vanua, e. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece, vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna meda mai dabe ka veitalanoa. Ena loma ga ni 10 na miniti oqo eda na sema tiko kina kei vuniwai Reapi Lee, keirau na veitalanoa tiko kina marama vuniwai ena valenibula levu e Suva, ena veitalanoa ena vuku ni kena sa tosotaki sara tiko na mate oqo na HIV. Vakauasivi vei ira na noda itabagone ena yabaki 20 kei na yabaki 29. Au marautaka ni vakaio o koya ena noqu kerekere me keirau mai veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Ke tiko so na nomuni taro me baleta na mate levu oqo, mate rerevaki sara, ni taro mai, ni sema mai ena 9 na kaloko ena gauna mai Viti. Ni qai vakacegu toka.